Duyguların ve zorlukların bizi kuşattığı kaotik bir dünyada Stoacı bilgelik meydan okuyan bir geri dönüş yapıyor. Bize özgürleştirici bir şey öğretir. Bazen büyümek için bazı ilişkilerin, hatta aile veya arkadaşlarla olan ilişkilerin bağlarını çözmemiz gerekir. Bu, izolasyona değil, özgünlüğe ve iç huzura bir davettir. Bugün, bağları koparma zamanının geldiğine dair 11 işareti ortaya çıkaracağız. Bu nedenle içeriği tamamen özümsemek için rahat olun. Eğer burada yeniyseniz, lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. İstatistikler, izleyicilerimin yalnızca %3'ünün kanala abone olduğunu gösteriyor. Bu nedenle bu içerik size herhangi bir şekilde yardımcı olduysa, abone olmanızı ve bildirim ziline basmanızı rica ediyorum. Hadi başlayalım. 1 numara, İlişkiler kişisel gelişiminizi engellediğinde sona erebilen dostluk asla gerçek değildir. Bu alıntı bizi gerçek dostluk ve aile sevgisinin özü üzerine düşünmeye davet ediyor. Her ikisi de ideal olarak bilgelik ve erdemin amansız arayışında bizi ayakta tutan ve yönlendiren sütunlar olmalıdır. Bununla birlikte sürdürdüğümüz ilişkilerin zaman zaman bizi bu büyüme yolundan saptırabileceğinin farkında olmak çok önemlidir. Duygusal bağlarımızın bizi gerçek yolumuzdan uzaklaştırdığını fark ettiğimizde derin ve samimi bir şekilde düşünmek elzem hale gelir. Bu bağlantıları sorgulama ve yeniden değerlendirme anıdır. Bu yeniden değerlendirme basit bir süreç değildir. İç gözlem ve çoğu zaman zor kararlar alma cesareti gerektirir. Eski bağları yeniden gözden geçirmek, aile dinamiklerini sorgulamak ve hatta zenginleşmemize katkıda bulunmak yerine bizi aşağı çeken arkadaşlıklardan uzaklaşmak gerekebilir. Bu bir kendini keşfetme ve her şeyden önce kendini takdir etme sürecidir. Meselenin özü kişisel gelişimin, yolculuğumuzu paylaşmayı seçtiğimiz insanlarla özünde bağlantılı olduğunu anlamaktır. Sağlıklı ve yapıcı ilişkiler bizi daha iyi olmaya teşvik eden, bizi olumlu yönde zorlayan ve her şeyden önce özümüze ve yaşam hedeflerimize saygı duyan ilişkilerdir. Dolayısıyla ilerlememizi engelliyor gibi görünen ilişkilerle karşılaştığımızda Seneca'nın bilgeliğini hatırlamak çok önemlidir. Zamanın ve zorlukların testine dayanacak, bilgelik arayışımızı destekleyecek ve en önemlisi erdeme doğru bizimle birlikte yürüyecek gerçek ilişkiler aramalıyız. Bu yol keşifler, zorluklar ve çoğu zaman gerekli yenilenmelerle doludur. İkincisi, yıkıcı duygular ilişkiye hakim olduğunda. İlişkilere hakim olabilen yıkıcı duygular alanına girerken, Stoacılığın en ünlü temsilcilerinden biri olan Marcus Aurelius'un tefekkürünü düşünmeye sevk etmek yerinde olacaktır. O bize büyük bilgelik içeren sözlerle talimat verir. Zihniniz üzerinde gücünüz vardır, dışsal olaylar üzerinde değil. Bunun farkına varın ve güç bulacaksınız. Bu ifade, özellikle öfke, kıskançlık veya kızgınlık gibi duyguların nüfuz ettiği ilişkilerde duygularımız ve düşüncelerimiz üzerinde kontrol sağlamanın önemini güçlü bir şekilde hatırlatır. Bu olumsuz duygular, ilişkilerimizde tekrarlayan ve baskın hale geldiklerinde bizi gerçek içsel gücümüzden uzaklaştırma potansiyeline sahiptir. Bizi çoğu zaman kontrolümüz dışında gelişen durumlara karşı verdiğimiz otomatik tepkilerden oluşan kısır bir döngünün içine hapsederler. Öfke, kıskançlık ve kızgınlık, insani olmakla birlikte bizi öz kontrol ve huzur yolundan saptırabilecek duygulardır. Buradaki zorluk, bu yıkıcı duyguların farkına varmak ve bunlara verdiğimiz tepkinin kontrolümüz altında olduğunu anlamaktır. Marcus Aurelius'un bize öğrettiği gibi dış olayları kontrol edemeyiz, ancak bu olaylara nasıl tepki vermeyi seçeceğimiz konusunda tam bir hakimiyetimiz vardır. Bu, zorlu ilişkilerde zihinsel ve duygusal sağlığı korumak için temel beceriler olan öz analiz ve öz ustalığın sürekli uygulanmasını gerektirir. Bir ilişkinin bizi sürekli olarak bu olumsuz duygusal durumlara sürüklediğini tespit ettiğimizde, bu ilişkinin dinamiklerini değerlendirmek çok önemlidir. Bu ilişkinin refahımıza ve büyümemize olumlu katkıda mı bulunduğunu, yoksa bizi sürekli bir duygusal kargaşa durumunda mı tuttuğunu sorgulamak önemlidir. Nihayetinde, ilişkilerimizdeki yıkıcı duygularla yüzleşirken, Marcus Aurelius'un bahsettiği içsel gücü aramalıyız. Bu, sabır, anlayış ve empati pratiği anlamına gelir. Aynı zamanda sağlıklı sınırlar oluşturmak ve gerekirse
tam duygusal ve entelektüel potansiyelimize ulaşmamızı engelleyen ilişkilerden kendimizi uzaklaştırmak anlamına da gelir. Bu, bizi yücelten ilişkilere değer vermeyi ve bizi küçülten ilişkilerden uzaklaşmayı öğrendiğimiz bir kendini keşfetme ve kişisel güçlenme yoludur. Bu, bizi yücelten ilişkilere değer vermeyi ve bizi küçülten ilişkilerden uzaklaşmayı öğrendiğimiz bir kendini keşfetme ve kişisel güçlenme yoludur. 3 numara. Eğer manipüle veya kontrol ediliyorsanız, kişiler arası ilişkilerde manipülasyon ve kontrol konusunu ele alırken, bu düşünce ekolünün en önemli filozoflarından biri olan Epiktetos'un vurguladığı Stoacı özerklik perspektifini göz önünde bulundurmak çok önemlidir. Epiktetos bize çarpıcı bir cümleyle öğüt verir. Kendi kendisinin efendisi olmayan hiç kimse özgür değildir. Bu özdeyiş, bireysel özgürlüğün ve kendi kendini yönetmenin özünü yansıtmaktadır. Refah ve kişisel gelişim için hayati unsurlardır. Her tür ilişkide manipülasyon ve kontrol, özerklikten ödün verildiğinin açık göstergeleridir. Kendimizi kararlarımızın, düşüncelerimizin ve eylemlerimizin sürekli olarak bir başkası tarafından etkilendiği veya dikte edildiği bir dinamik içinde bulduğumuzda kişisel özgürlüğümüzün ciddi bir ihlaliyle karşı karşıya kalırız. Bu senaryo, kendi kendine hakimiyete ve bireyin bağımsızlığına değer veren Stoacılığın ilkelerine aykırıdır. Manipülatif veya kontrolcü bir ilişkinin işaretlerini tanımak çok önemlidir. Bunlar çeşitli şekillerde ortaya çıkabilir. Sürekli eleştiri, benlik saygısının azalması, arkadaşlardan ve aileden soyutlanma, hatta başkalarının görüşlerini dikkate almadan kararların dayatılması. Bu davranışlar sadece özgüveni aşındırmakla kalmaz, aynı zamanda bireyi duygusal ve psikolojik bağımlılık döngüsüne hapseder. Kişinin kişisel özerkliğini sınırlayan bir ilişki içinde olduğunun farkında olması, özgürleşmenin ilk adımıdır. Epiktetus bize gerçek özgürlüğün kişinin kendi kendisinin efendisi olmasından geçtiğini hatırlatır. Bu, kişinin kendi hayatının kontrolünü ele alması, sağlıklı sınırlar koyması ve gerekirse bizi temel özgürlüğümüzden mahrum bırakan ilişkileri sona erdirmesi anlamına gelir. Manipülatif bir ilişkiyi bitirme kararı almak zor ve hatta acı verici olabilir. Ancak bu bir cesaret eylemidir ve kişinin kendi hayatı üzerindeki kontrolünü yeniden kazanmasında çok önemli bir adımdır. Bu özgürleşme süreci bir kendini keşfetme, kendini onaylama ve her şeyden önce kişinin kendi değerini ve bağımsızlığını yeniden onaylama yolculuğudur. 4 numara, ilişki yarardan çok zarar getirdiğinde. Yarardan çok zarar getiren ilişkilerin dinamiklerini tartışırken, her bireyin yolculuğunda içsel esenliğin önemini vurgulamak hayati önem taşır. Enerjiyi tüketen, sürekli duygusal rahatsızlığa neden olan ve olumsuz bir ortam yaratan toksik ilişkiler, kişisel büyüme ve gelişme kavramına aykırıdır. Bu senaryoda sürekli gerginlik, çözülmemiş çatışmalar, karşılıklı saygısızlık ve duygusal destek eksikliğinin zararlı bir ilişkinin göstergesi olduğunu anlamak çok önemlidir. Bu tür dinamikler yalnızca kişisel gelişimi engellemekle kalmaz, aynı zamanda zihinsel ve fiziksel sağlığın da gerilemesine yol açabilir. Bir ilişkideki toksisite genellikle sürekli eleştiri, empati eksikliği, manipülasyon ve hatta duygusal istismar gibi çeşitli şekillerde kendini gösterir. Bu durumlar kısır bir olumsuzluk döngüsü yaratır. Kişi kendini kapana kısılmış hisseder ve kişisel ya da profesyonel yaşamında ilerleme kaydedemez. İçsel refah arayışı, pozitifliği, karşılıklı desteği, saygıyı besleyen ve her şeyden önce zihinsel ve duygusal sağlığı teşvik eden bir ortam gerektirir. Bir ilişki bu hususların gerçekleştirilmesine engel teşkil etmeye başladığında, bu durum değişikliklere ihtiyaç duyulduğunun açık bir işaretidir. Bir ilişki bu hususların gerçekleştirilmesine engel teşkil etmeye başladığında, bu durum değişikliklere ihtiyaç duyulduğunun açık bir işaretidir. Toksik bir ilişkiden uzaklaşma kararı almak, öz bakım ve öz saygı gerektiren bir eylemdir. Bu seçim zor olsa ve suçluluk ya da korku duygularını beraberinde getirse de, büyümeye ve esenliğe gerçekten katkıda bulunan, sağlıklı ve yapıcı ilişkilere yer açmak için
çok önemli bir adımdır. Zararlı bir ilişkiden ayrılma süreci aynı zamanda bir düşünme ve öğrenme anıdır. Öz saygıyı güçlendirmek, kişinin değerlerini ve önceliklerini yeniden teyit etmek ve yaşam yolculuğuna olumlu katkıda bulunan ilişki türünü daha iyi anlamak için bir fırsattır. Bu nedenle toksik bir ilişkinin işaretlerine karşı dikkatli olmak ve gerektiğinde değişim arayışına girecek cesarete sahip olmak çok önemlidir. Sonuçta içsel esenlik ve kişisel gelişim arayışı yaşamlarımızda bir öncelik olmalıdır ve geliştirdiğimiz ilişkiler bu süreçte çok önemli bir rol oynar. 5 numara. Karşılıklı saygı eksikliği varsa, kişiler arası ilişkilerde karşılıklı saygı, özellikle haysiyet ve öz kontrole değer veren stoacı ilkeler ışığında çok önemli bir noktadır. Karşılıklı saygıdan yoksun ilişkiler bu değerlerle bağdaşmaz ve yanlış anlaşılma, değersizleştirme ve sürekli gerilim ortamına yol açabilir. Saygı, sağlıklı ilişkilerin üzerine inşa edildiği temeldir. Farklılıkların takdir edilmesini, diğer kişinin bakış açısını dinleme ve anlama becerisini, empati ve düşünme pratiğini içerir. Saygı olmadan iletişim eksik kalır, çatışmalar yoğunlaşır ve uyum bozulur. Karşılıklı saygının olmadığı bir ilişki genellikle küçümseme, yıkıcı eleştiri, diğerinin ihtiyaçlarını ve duygularını göz ardı etme ve hatta taciz edici davranışlar şeklinde kendini gösterir. Bu tutumlar yalnızca ilişkiyi yıpratmakla kalmaz, aynı zamanda ilgili bireylerin öz saygılarını ve duygusal refahlarını da derinden etkiler. Stoacı öğretiler bize tüm etkileşimlerimizde saygınlığı ve öz denetimi korumanın önemini hatırlatır. Bu, başkalarına da kendimiz için arzu ettiğimiz özen ve saygıyla davranmak anlamına gelir. Bir ilişki bu temel unsurdan yoksun olduğunda zararlı ve çarpık hale gelir. Karşılıklı saygının olmadığı bir dinamikle karşı karşıya kalındığında, ilişkiyi değerlendirmek ve sağlıklı bir dengeyi yeniden kurmak için gerekli değişiklikleri düşünmek önemlidir. Bu, açık diyalog, net sınırlar koyma ve bazı durumlarda mesafe koymayı içerebilir. Özellikle de saygısızlık yinelenen ve onarılamaz bir örüntü haline gelmişse. Bir ilişkide saygı eksikliğinin farkına varmak ve bunu düzeltmek ya da ilişkiden uzaklaşmak için adımlar atmak, kişinin kendi saygınlığını ve ruh sağlığını korumasında önemli bir adımdır. Nihayetinde karşılıklı saygıya dayalı ilişkileri seçmek, haysiyet ve öz kontrolün stoacı idealleriyle uyumlu bir özdeğer ve kişisel gelişim yolunu seçmektir. Şu anda videonun yarısına ulaşmış bulunmaktasınız. Kendinizin daha iyi bir versiyonu olmaya çalıştığınız için sizi kutluyorum. Ayrıca kanalıma çok yardımcı olduğu için naçizane bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Ne yorum yapacağınızı bilmiyorsanız sadece Mind Over Body yazın. Böylece buraya kadar ulaştığınızı bileyim. Ve bunun gibi daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Ayrıca bugün olduğum adam olmama yardımcı olan stoacılık üzerine bazı kitapların bağlantılarını verdim. Ve ayrıca stoacı bir zihniyete ulaşmanıza da yardımcı olacaktır. 6 numara. İlişki gerçekliğin kabul edilmesini engellediğinde, stoacı yaklaşım gerçekliğin olduğu gibi kabul edilmesini güçlü bir şekilde vurgular, bu kişiler arası ilişkiler içinde geçerli olan bir kavramdır. Bizi yanılsamalara bağlayan veya gerçekliğin inkarını teşvik eden ilişkiler ters etki yaratır ve son derece zararlı olabilir. Stoacı felsefede gerçekliğin kabulü pasiflik ya da boyun eğme anlamına gelmez, aksine yanlış beklentilerden ya da idealleştirmelerden arınmış, dünyayı olduğu gibi açık ve nesnel bir şekilde anlamak anlamına gelir. Bu ilkeyi ilişkilerimize uyguladığımızda, yanılsamalara veya gerçeklerin inkarına dayalı bağları sürdürmenin otantik ve doğru bir şekilde yaşamamızı engellediği ortaya çıkar. İster fanteziler, ister kabul edilemez davranışlar için sürekli bahaneler ya da alternatif bir gerçeklik yaratma yoluyla olsun, bizi gerçeği görmezden gelmeye teşvik eden ilişkiler, bizi kendimizi ve başkalarını gerçek anlamda anlamaktan uzaklaştırır. Gerçeklikten bu kopuş, ciddi sorunları görmezden gelmemize, çarpıtılmış algılara dayalı kararlar almamıza ve sürekli bir hayal kırıklığı içinde yaşamamıza neden olabilir. Bu tür bir ilişki, yerine getirilmeyen vaatler,
gerçekçi olmayan beklentiler ve hatta bariz sorunları kabul etmeyi reddetmeyle karakterize edilebilir. Bu durumlar hayal kırıklığı ve tatminsizlik için verimli bir zemin yaratır, çünkü sürekli olarak gerçeklikle uyumlu olmayan bir şey ararız. Bir ilişkide gerçekle yüzleşmek, özellikle de bağlı olduğumuz yanılsamaları geri almak anlamına geldiğinde zorlayıcı olabilir. Ancak bu, kişisel gelişim ve daha sağlıklı ve gerçekçi ilişkiler kurmak için gerekli bir adımdır. Stoacılar bizi gerçekliği kucaklamaya, durumları olduğu gibi ele almaya ve bu anlayış içinde huzur aramaya teşvik eder. Bu nedenle bir ilişkinin gerçeklikten çok yanılsamaya dayandığına dair işaretlerin farkında olmak çok önemlidir. Bu tür dinamiklerin farkına varmak ve onlardan uzaklaşmak, Stoacıların kabullenme ve gerçekliği net bir şekilde anlama ilkeleriyle daha özgün ve tatmin edici bir yaşama giden yolu yeniden keşfetmemizi sağlar. 7 numara değerlerinizden ödün veriyorsanız. Kişinin kendi değerleriyle uyum içinde yaşaması, Stoacılığın merkezi bir yönüdür ve doyurucu ve anlamlı bir yaşam için bir köşe taşıdır. 7 numara değerlerinizden ödün veriyorsanız. Kişinin kendi değerleriyle uyum içinde yaşaması, Stoacılığın merkezi bir yönüdür ve doyurucu ve anlamlı bir yaşam için bir köşe taşıdır. Bizi temel değerlerimizden ödün vermeye veya onlara ihanet etmeye zorlayan ilişkiler içinde bulduğumuzda dikkatli bir şekilde düşünmeyi ve yeniden değerlendirmeyi hak eden çok önemli bir ikilemle karşı karşıya kalırız. Kişisel değerler içsel bir pusula işlevi görerek kararlarımıza, eylemlerimize ve çevremizdeki dünyayla nasıl etkileşim kurduğumuza rehberlik eder. En derin inançlarımızı ve neyi önemli ve doğru bulduğumuzu yansıtırlar. Bir ilişki bizden bu değerleri terk etmemizi veya görmezden gelmemizi istediğinde, bu sadece kişisel bütünlüğümüzü tehlikeye atmakla kalmaz, aynı zamanda derin bir tatminsizlik ve rahatsızlık hissine de yol açabilir. Değerlere ihanet edilmesini talep eden bir ilişki, çeşitli şekillerde ortaya çıkabilir. Doğru olduğuna inandığımız şeylerin aksine hareket etmek için baskı görmeyi içerebilir. Kabul edilemez bulduğumuz davranışları tolere etmek ve hatta kimliğimizin önemli yönlerini feda etmek. Bu tavizler ilk başta küçük görünebilir, ancak zaman içinde benlik saygımızı ve öz saygı duygumuzu etkileyen önemli bir ağırlık biriktirebilirler. Stoacı felsefe bize değerlerimizle uyum içinde yaşamanın önemini öğretir. Bu, zor seçimler yapma cesaretine sahip olmak, bizi yolumuzdan saptıran durumlardan uzaklaşmak ve en temel ilkelerimize saygı duyan ve bunları yansıtan ilişkiler aramak anlamına gelir. Bir ilişkiyi değerlerimizle ne kadar uyumlu olduğuna göre yeniden değerlendirmek kolay bir iş değildir. İç çatışmalar, sadakat duyguları, yalnızlık korkusu veya değişim korkusu içerebilir. Bununla birlikte kişinin değerlerine sadık kalması zihinsel ve duygusal sağlık için gereklidir ve kendine saygı ve özgünlüğün bir işaretidir. Bu nedenle ilişkilerimizin değerlerimizi nasıl etkilediğinin ve yansıttığının farkında olmak çok önemlidir. Temel değerlerimizden ödün verdiğimizi fark ettiğimizde, bu ilişkinin kişisel gelişimimiz ve refahımız için faydalı olup olmadığını ciddi bir şekilde düşünmeliyiz. Değerlerimizle uyumlu yolları seçmek sadece stoacı bir ilke değil, aynı zamanda gerçekten özgün ve tatmin edici bir yaşam sürmek için hayati bir adımdır. 8 numara, ilişki karşılıklı olmadığında. Herhangi bir ilişkide karşılıklılık, ilişkinin sağlığı ve sürdürülebilirliği için kilit bir faktördür. 8 numara, ilişki karşılıklı olmadığında. Herhangi bir ilişkide karşılıklılık, ilişkinin sağlığı ve sürdürülebilirliği için kilit bir faktördür. Taraflardan birinin sürekli verdiği ve diğerinin sürekli aldığı bir dengesizlik, uzun vadede zararlı ve sürdürülemez olabilecek bir eşitsizlik senaryosu yaratır. Dengeli ilişkiler, her iki tarafın da adil ve hakkaniyetli bir şekilde katkıda bulunduğu ve aldığı ilişkilerdir. Bu alışverişin her zaman tam veya anında olması gerekmez. Ancak genel bir karşılıklılık duygusu olmalıdır. 9 numara. Herhangi bir şekilde istismar varsa, istismarın herhangi bir biçimi hiçbir ilişkide kesinlikle kabul edilemez. 9 numara. Herhangi bir şekilde istismar varsa, istismarın herhangi bir biçimi hiçbir ilişkide kesinlikle kabul edilemez. Kendine saygı ve haysiyetin önemini vurgulayan stoacı bilgelik,
istismarcı veya zarar verici davranışlara asla müsamaha göstermememiz konusunda bize açıkça yol gösterir. İstismar şekli ne olursa olsun fiziksel, duygusal, sözlü, psikolojik ve hatta finansal olmak üzere çeşitli şekillerde ortaya çıkabilir. İstismar, bunu yaşayan kişinin zihinsel, fiziksel ve duygusal sağlığı üzerinde son derece olumsuz bir etkiye sahiptir. Taciz içeren ilişkiler kontrol, sindirme, izolasyon ve korku örüntüsü ile karakterize edilir. Stoacı felsefe bize kendimize değer vermeyi ve saygı duymayı öğretir. Bu, içsel değerimizin farkına varmak ve bütünlüğümüzü veya refahımızı tehlikeye atacak şekilde muamele görmeyi kabul etmemek anlamına gelir. Taciz içeren bir ilişki içinde olmak, bizi sürekli olarak değersizleştiren ve insanlıktan çıkaran bir ortamda bulunmaktır. Stoacıların erdemli ve onurlu bir yaşam olarak gördükleri şeye tamamen zıt bir senaryodur. Taciz içeren bir ilişki içinde olduğunuzu kabul etmek, yardım ve değişim arayışının ilk adımıdır. Stoacıların erdemli ve onurlu bir yaşam olarak gördükleri şeye tamamen zıt bir senaryodur. Taciz içeren bir ilişki içinde olduğunuzu kabul etmek, yardım ve değişim arayışının ilk adımıdır. İstismarın asla haklı gösterilemeyeceğini ve istismarın sorumluluğunun mağdura değil, tamamen istismarcıya ait olduğunu anlamak çok önemlidir. Arkadaşlardan, aileden veya profesyonellerden destek almak, bu durumdan kurtulmak için çok önemlidir. Taciz içeren bir ilişkiden ayrılmak zor olabilir ve cesaret ve destek gerektirir. Ancak öz saygıyı ve özgürlüğü yeniden kazanmak için hayati bir adımdır. Taciz içeren bir ilişkiden kurtulma yolculuğu, aynı zamanda kişinin kendi değerini ve gücünü yeniden teyit etme yolculuğudur. Bu nedenle istismar belirtilerinin farkında olmak ve kendinizi korumak için acil adımlar atmak çok önemlidir. Stoacıların öz değer ve öz saygı öğretilerine uyum sağlamak bu yolculukta çok önemlidir. İstismardan uzak, onurlu ve saygılı bir yaşam sürmek herkes için temel bir haktır. 10 numara. İletişim sürekli olarak başarısız olduğunda. Etkili iletişim her sağlıklı ilişkide hayati bir unsurdur. İster tek taraflı, ister sürekli çatışma halinde olsun, İletişimin sürekli olarak başarısız olduğu durumlarla karşılaştığımızda, uyum ve karşılıklı anlayış önünde ciddi bir engelle karşı karşıya kalırız. Stoacı felsefeye göre, iletişimin eksik olduğu bir ilişkide, temel unsurlar genellikle yanlış anlamalar, hayal kırıklıkları ve kızgınlıklar ortaya çıkar. Uyum ve karşılıklı anlayış önünde ciddi bir engelle karşı karşıya kalırız. Stoacı felsefeye göre, iletişimin eksik olduğu bir ilişkide temel unsurlar genellikle yanlış anlamalar, hayal kırıklıkları ve kızgınlıklar ortaya çıkar. Tek taraflı iletişim, taraflardan birinin konuşmayı domine ettiği ya da diğerine kendini ifade etmesi için alan bırakmadığı durumlar zararlı bir dengesizlik yaratır. Benzer şekilde sürekli çatışmaların ve ortak bir zeminde buluşamamanın damgasını vurduğu iletişim de yorucu ve yıpratıcı olabilir. Stoacılar hem kendi içlerinde hem de başkalarıyla olan ilişkilerinde uyum ve dengeye değer verirler. Anlayış ve barışçıl diyalog arayışında olmamız gerektiği fikrini savunurlar. Gereksiz çatışmalardan kaçının ve karşılıklı saygı ortamını teşvik edin. Bu hedeflere ulaşmak için etkili iletişim şartsa, bir ilişkide iletişimi geliştirmek için aktif dinleme pratiği yapmak, kendini net ve saygılı bir şekilde ifade etmek ve diyaloğa ve diğer kişinin bakış açısını anlamaya açık olmak çok önemlidir. Bu sorunları açıkça tartışma, duyguları ve ihtiyaçları paylaşma ve yapıcı çözümler bulmak için birlikte çalışma becerisini de içerir. İletişim sürekli olarak başarısız olduğunda ve bunu iyileştirme çabaları başarısız olduğunda ilişkiyi yeniden değerlendirmek gerekebilir. Bazı durumlarda çift terapisti veya danışmanı gibi bir profesyonelden yardım almak, bu iletişim engellerinin üstesinden gelmede faydalı olabilir. Bu nedenle sağlıklı ve etkili iletişimin sürdürülmesi, her türlü ilişkinin sağlığı ve uzun ömürlülüğü için esastır. Bu yalnızca bireysel esenlik için değil, bu nedenle sağlıklı ve etkili iletişimin sürdürülmesi, her türlü ilişkinin sağlığı ve uzun ömürlülüğü için esastır.
Bu yalnızca bireysel esenlik için değil, aynı zamanda Stoacı denge ve karşılıklı anlayış öğretilerine uygun olarak uyumlu ve zenginleştirici ilişkiler kurmak için de çok önemli bir husustur. 11 numara, eğer ilişki huzurunuzu bozuyorsa. Dinginlik ve iç huzur, Stoacı felsefenin temel hedefleridir ve bunların korunması, tatmin edici ve dengeli bir yaşam için elzemdir. Kendimizi sürekli olarak iç huzurumuzu bozan ilişkiler içinde bulduğumuzda, bu ilişkilerin dikkatle sorgulanması ve gerekirse yeniden değerlendirilmesi ve hatta sonlandırılması gerektiğinin açık bir işaretidir. İster sürekli çatışmalar, ister kaygı, stres veya güvensizlik yoluyla olsun, sürekli içsel türbülansa neden olan ilişkiler, Stoacı huzur arayışı ilkesiyle çelişir. Stoacı felsefe, bize duygusal dengeye değer vermeyi ve zorlu dış koşullar karşısında bile içsel sakinliği korumayı öğretir. Stoacı felsefe, bize duygusal dengeye değer vermeyi ve zorlu dış koşullar karşısında bile içsel sakinliği korumayı öğretir. Sürekli bir huzursuzluk kaynağı olan bir ilişki, bu dinginliğin geliştirilmesini engeller. Sadece zihinsel sağlığımızı değil, sürekli bir huzursuzluk kaynağı olan bir ilişki, bu dinginliğin geliştirilmesini engeller. Sadece zihinsel sağlığımızı değil, aynı zamanda hayattan zevk alma ve anlamlı faaliyetlerde bulunma becerimizi de etkileyen kronik bir duygusal rahatsızlık durumuna yol açabilir. Bu bağlamda, ilişkinin refahımız üzerindeki etkisini değerlendirmek önemlidir. Bu, İlişkinin bizi duygusal olarak nasıl etkilediği, çözülemeyen bir olumsuzluk örüntüsü olup olmadığı ve ilişki dinamiklerini iyileştirme çabalarının sonuçsuz kalıp kalmadığı üzerine düşünmeyi içerir. Bir ilişkiyi bitirme kararı hiçbir zaman kolay değildir. Özellikle de derin duygular söz konusu olduğunda. Bir ilişkiyi bitirme kararı hiçbir zaman kolay değildir. Özellikle de derin duygular söz konusu olduğunda. Bununla birlikte Stoacı felsefe, bizi refahımız ve iç huzurumuzla uyumlu kararlar almaya teşvik eder. Bu, huzurumuza zarar veren ilişkilerden uzaklaşmak anlamına gelebilir. Huzur arayışının bir bencillik eylemi değil, kendimizi korumak ve daha yüksek ilkelerimize göre yaşamak için önemli bir adım olduğunu unutmamak gerekir. Huzur arayışının bir bencillik eylemi değil, kendimizi korumak ve daha yüksek ilkelerimize göre yaşamak için önemli bir adım olduğunu unutmamak gerekir. Bu nedenle huzurumuzu sürekli bozan ilişkilerle karşı karşıya kaldığımızda, her zaman iç huzur ve denge hali için çabalayarak zor seçimler yapma cesaretine sahip olmalıyız. Epiktetos'un sözlerinin derinliği ve bilgeliği üzerine düşündüğümüzde, ilk ve en büyük zaferin insanın kendisini fethetmesi olduğunu görürüz. Bir ilişkinin sona ermesinin başarısızlık olmadığını anlıyoruz. Aksine özgünlüğe ve kişisel bilgeliğe doğru atılan cesur bir adımdır. Bu yolculuk zorlu olsa da büyüme ve en yüksek değer ve ilkelerimizi yeniden teyit etme fırsatıdır. Yaptığımız her seçimin, özellikle de bize zarar veren durumları sona erdirmemize neden olanların bir cesaret ve derin bir öz saygı eylemi olduğunu unutmayın. Bu metanetli yolculuğu benimsemek sadece refahımızı korumakla kalmaz, aynı zamanda bizi daha erdemli ve tatmin edici bir hayata açar. Bu mesajın herhangi bir kısmı size yardımcı olduysa, bize beğendiğinizi ve yorumunuzu bırakın. Algoritmanın şu anda ihtiyacı olan birine tavsiye etmesine yardımcı olun. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bu mesajın herhangi bir kısmı size yardımcı olduysa, bize beğendiğinizi ve yorumunuzu bırakın. Algoritmanın şu anda ihtiyacı olan birine tavsiye etmesine yardımcı olun. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Ve daha önce yüklediğimiz videolara bakarsanız, yanınızda götürecek bir şeyler bulacağınızdan emin olabilirsiniz. İyi günler dilerim. Ayrıca bugün olduğum kişi olmama yardımcı olan ve sizin de stoacı bir zihniyete ulaşmanıza yardımcı olacak Stoacılık üzerine bazı kitapların bağlantılarını verdim.